أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, даиманна жамаӀат ламазе дуьйла бохуш, даиманна шуна дехарш деш, шуна шо кӀордийна хир ву шуна массарна. Делахь, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дела цхьаъ ве бохуш, 13 шарахь къахьегна-кх и нах дине кхойкхуш. ЖамаӀат ламазе дахкар, бусалба вежарий, мел чӀогӀа дийцча а, мел леррина дийцча а, мел хаза дийцча а, АллахӀ Дала и серло ца ло-кх шуна дукха болчарна. Шу кхерадала деза шуна иза балхах, АллахӀ Делах эхь ду шуна иза. АллахӀ Дала шуьга жоп доьхур ду шуна. АллахӀ Дала вайга жоп доьхур ду шуна, бусалба вежарий, вай телевизор хьалха яьккхина хила йолуш йолу хан, эрна йолуш хан ю шуна. «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша жиннаш а, адамаш а шена Ӏибадат дан бен кхоьллина дац боху сийлахь волу АллахӀ Дела хилча, вай дерриге дахар синкъерамехь, ловзарехь дӀахьуш ду вай. Бакъдолуш, даиманна нах леш хир бац шуна. Цхьана дийнахь вай дахар чекхдер ду шуна. Цхьана дийнахь вай цхьана наха лийча а дийр ду шуна, керча а дийр ду шуна. Цхьана наха цӀандийр ду шуна. Цхьана наха марчонна юкъа хьаьрчина лаьттах духкур ду шуна. И метте дӀакхаьччул тӀаьхьа, вай ша ерриге Ӏамал дӀахедар ду шуна. Вайна тӀаьхьа даьккхинарг, вайна тӀаьхьа динчунах пайда хир бац шуна. Тахана дуьнен чохь вай хьекъал долуш долу къамел вайн хир долуш дац шуна, бусалба вежарий. Делахь хӀетте а и къамел сацор ду ас, цхьа хьадис дуьйцур ду ас шуна. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «Валлахи, Ӏуьйре а, пхьуьйре а ламазе ца лелаш хила болуш болу нахана дукха оьгӀазвоьду. Шен меттана молла кхайкхийта, шен меттана имам дӀа а хӀоттавой, жамаӀат дӀа а хӀоттайой, и цӀахь бисина хила болуш болу нах уьш билгал а бохуш, сайцани цӀе а яьхна, церан хӀусамаш яго ма лаьара шена», аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа шайн догӀмашна жоп ло, и Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахана вайн юкъахь валахьара, и вайн моццул реза хир вара, и Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахана юкъахь вайн хьехамаш беш валахьара, вай цунна моццул муьтӀахь хир дара. Цунах вай хӀораммо шен жоп делчхьана, цуьнца хуур ду-кх вайгахь моццул ийманаш ду а, вай моццул бусалба нах ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала бакъалла хила долуш долу ийман лойла-кх вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Делан Элча везар лойла-кх вайна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа, ай бусалба вежарий, ас, вежарий, ас весет до-кх. Уггар хьалха сайга, цул тӀаьхьа шуьга АллахӀ Делах кхерарца, АллахӀ Делан дозанаш Ӏалашдарца а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь вайга весет до, ай бусалба вежарий. Стенца весет до со аьлча а, хӀоранге а шен догӀмашна хьесап делашна, шега валар а деана, кхана долчу къематдийнахь хьесапана ша дӀахӀоттийначу хенахь, эццахь ша хӀун кечдина ду хьажийла иза, тахана ша дийна воллушехь, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله», хӀара аят шуна массарна дагахь Ӏамал дукха дийцина-кх вай, бусалба вежарий. ХӀай ийман диллина нах, шех кхералаш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «ولتنظر نفس ما قدمت لغد». ХӀора а кхана долчу къематдийнахь ша хӀун кечдина хьажийла. ХӀора а кхана долчу къематдийнахь ша муьлха Ӏамал кечдина хьажийла иза. Шега цӀахь хьалавала а деана, шен дуьненан дахар дӀакхаьччул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Ӏамал дӀахедаш ма яй хьан. Аса АллахӀ Далла хьалха хӀун Ӏамалшехь воьду те хьо? АллахӀ Дела реза веш хила йолуш йолу Ӏамалшехь воьду те хьо? Я гин боьттина АллахӀ Дела реза воцуш хила долуш хьарам къинош тӀехь воьду те хьо? Сийлахь волчу АллахӀ Дала хьайн дегӀан хьесап де боху вай хӀоранге. Юха боху: «واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون». Шех кхера, шен муьтӀахь хилалашна, шена Ӏеса ма хилалашна, аша мел лелориг ша дерриге ша хууш ву шуна. Аша мел лелориг хууш ву ша, хӀора аша мел лелийна хила долуш долу ша дерриге а цуьнан хьесап дийр долуш ву боху сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга. Кхечу аятехь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «فبشر عباد». Ша реза вахийта шена къахьоьгуш хила болуш болу шен лайшна, шен цӀен лайшна кхаъ баккхалахь, хӀай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен цӀена хила болуш болу лайшех дойла вай. Муьлш бу те уьш аьлча, АллахӀ Дала боху цул тӀаьхьа: «الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه». Уьш бу-кх хазачуьнга ла а догӀуш, и хазниг хьаоьцуш Ӏамал еш бу боккхий бусалба вежарий. Дала бохуш хила долуш долчу къамелал а муьлхха ду къамел хаза? АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла хила долуш долу къамелал а сийлахь долу къамел хӀун ду кху дуьнен чохь? Цо ваийтина хила волуш волу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дийцина хила долуш долу цуьнан къамелал а, цуьнан весеташал а сийлахь хӀун ду кху дуьнен чохь? И Къуръан, суннат ду-кх вай дуьйцург, бусалба вежарий. АллахӀ Дала, сийлахь волчу АллахӀ Дала хьестабо-кх Шен лайш, Шена дукха безаш хила болуш болу лайш, хаза хила долуш долу къамел хьаоьцуш хир бу уьш, цунах пайда оьцуш хир бу уьш бохуш. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, бусалба вежарий, вай-м дац шуна иза юкъадогӀуш. Вай иза юкъадогӀуш дац шуна, бусалба вежарий, мел чӀогӀа дийцарх, мел дукха дийцарх. Хазниг хьаоьцуш дац вай. АллахӀ Дала, сийлахь волчу АллахӀ Дала, вай догӀмаш кхоьллина хила волуш волу АллахӀ Дала, даа, мала латтош, массо а диканашкахь, ниӀмашкахь совдаьхна хила долуш долу вай. И ниӀмашкахь сов мел догӀу, эцу АллахӀ Далла Ӏеса хуьлуш ду-кх вай, бусалба вежарий. Амма даршна там болуш, бусалба вежарий, Делан ниӀматашна шукур дарца вай ийманехь кхийса а долу, Дела реза варехь кхийса а долу там болуш дара шуна, бусалба вежарий. Бусалба вежарий, и Делан элча, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга ваийтина-кх нийсо йохьуш, серло йохьуш ваийтина ву иза. И Делан элчано хьабеана хила болуш болу некъ нийса некъ бу иза, хаза некъ бу иза, дуьнен чохь беркат ду иза, кхана долуш къематдийнахь къинхетам, ирс ду иза, йоккха докъалалла ю иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шен элчанна Ӏамийна-кх даккхий хила долуш долу гӀиллакхаш, нийсаниг, хазниг, оьзниг Ӏамийна-кх Цо. Цо делла-кх цунна, меттан говзалла елла-кх Цо цунна. Хазниг алар делла-кх цунна, шен чулацам баккхий болуш, шен дешнаш кӀезиг делахь а, чулацам боккха болуша, оццу кепара говзалла йолуша, шен даккхий хьикматаш делла-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн элчанна. Иштта АллахӀ Дала кечвина хила волуш волу вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба вежарий, вайга весеташ дина-кх, уггар хаза хила долуш долу весеташ, уггар сийлахь хила долуш долу весеташ дина-кх вайга. И весеташ дуьйцуш ду-кх вай, бусалба вежарий. И весеташ хьа ца оьцуш дуьхьал девлла ду-кх вай. Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен уммат ша дерриге а ялсамане чу гӀур ма ду, ша вуха ца кхеттарг, вуха кхеттарг воцург, элира. Сахьабаша элира, Делан элча, вуха кхеттарг мила ву хьуна лууш верг аьлча, шена муьтӀахь хилларг а ялсаманен чу гӀур ву. Шена Ӏеса хилларг, ша бохуш хила болуш болу шен кхайкхам хьа ца оьцург а, и ву-кх ша вуха кхетта боху, и ву-кх жоьжахатин чу гӀур верг аьлла. Сема хила деза-кх вай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «لقد من الله على المؤمنين». Баккъала а, дика болх бина Ша, дуккха ниӀмат делла Ша, Шена шукур дина а вер волуш, дуккха ниӀмат, дуккха совгӀат дина Ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ийман дина хила болуш болчу нахана: «إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم». Шайх волуш, царна Ша и элча, и Мухьаммад ваийтарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «يتلو عليهم آياته», Шен аяташ царна дӀадоьшуш волуш, «ويزكيهم», уьш массо а вочу хӀуманах цӀанбеш, цаьрга массо а вон сифаташ дӀа а дохуш, «ويعلمهم الكتاب والحكمة», и Къуръан, и суннат, массо а шенгахь пайда болуш хила долуш долу хӀума а Ӏамош, элча ваийтарца дика болх бина Ша боху, ийман диллина хила болуш болчу нахана. Цо хӀун гойту аьлча, Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весеташ хьаоьцур ма дац ийман диллина хила волуш волу стага бен. Ткъа мунафикъ стаг уьш муха оьцур ду хьан? «وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين». И элча цаьрга ваийтале хьалха ма доккхачу тиларгахь бара уьш, цул тӀаьхьа Ша и элча ваийтина, иштта серлонга бевлира уьш. Ай, бусалба вежарий, и Делан элчан суннатех тасаваларца бен кӀелхьардовлар хир долуш дац шуна вайна, нийса хила болуш болу некъ Делан элчан суннатангахь бу шуна. Делан элчан весеташ. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма дукха весеташ дина-кх вай, бусалба вежарий. Ма дукха дийцина вай Делан элчан весеташ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн багахь бен дац и, бусалба нах. Делан элчано дина хила долуш долу весеташах цхьа доккха весет хьаоьцур ду вай, и хьагӀор ду вай. Ибн Ӏаббаса дийцина хьадис ду, Дела реза хуьлда цаьршинна. Цхьана дийнахь Делан элчанца вара ша. Делан элчан уллехь вара ша, иштта говрана тӀехиъча, тӀехьа хиъна вара ша аьлла ду. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш и волчу хенахь, эцу Ибн Ӏаббасина шен чулацам тӀех боккха болуш, шена чохь вуно баккха, даккхий хьехамаш долуш, бусалба стаг шех чӀогӀа теша а веш, цул дехьа вала йиш йоцуш, чӀогӀа чулацам болуш къамел дина-кх иза Ибн Ӏаббасе. Цо аьлла-кх цуьнга: «Я гӀулам», жима кӀант аьлла, эцу хенахь Ибн Ӏаббас жима вара. «إني أعلمك كلمات», ша цхьацца белхаш Ӏамор бу хьуна. Ша цхьацца белхаш Ӏамор бу хьуна, аьлла дӀаволавелира вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «احفظ الله يحفظك». АллахӀ Дела виц ма велахь. АллахӀ Дела виц ма велахь, хьоьца АллахӀ Дела цкъа а вицвийр вац хьуна хьо. «احفظ الله تجده تجاهك». И АллахӀ Дела виц ма велахь, и АллахӀ Дела даимана хьайца карор ву хьуна. «إذا سألت فاسأل الله». Ахь доьхучу хенахь АллахӀ Деле дехалахь. «وإذا استعنت فاستعن بالله». Ахь орца лохучу хенахь, ахь гӀо лохучу хенахь АллахӀ Деле цхьаьнгга лахалахь. Хьуна дӀахаалахь, элира цо Ибн Ӏаббасе. ХӀара дерриге уммат, шен мел болуш болу ницкъалца, коьчаллица гулделла, хьуна цхьанна хӀуманца пайда бан гӀоьртича, АллахӀ Дала яздинчул совдаьккхина цара хьуна пайда бийр бац хьуна. Иштта хӀара уммат, ша дерриге гулделла, хьуна цхьанна хӀуманца зен дан гӀоьртича, АллахӀ Дала хьуна яздинчул дехьа даьлла хӀума язор дийр дац хьуна царна. «رفعت الأقلام وجفت الصحف». Къоламаш хьалаайбина ду хьуна, Ибн Ӏаббас. Тептарш дакъаделла хьуна, массо а хиндерг къематде кхаччалц яздина чекхдаьлла хьуна, элира. Ма чӀогӀа чулацам бу, бусалба вежарий. Ма чӀогӀа чулацам болуш дешнаш ду-кх уьш. Ибн Ӏаббас иштта хаза хьехам бира-кх вайн Элчано. Къематде кхаччалц бусалбачу нахана боккхачийн чохь хьехам болуш, боккхачийн чохь серло йолуш, чӀогӀа къамел ду-кх иза, сийлахь волчу АллахӀ Дала цунах кхета а, цуьнца Ӏамал ян а, цуьнца нисдала а тавфикъ лойла вайна. ДӀадолийна вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «احفظ الله يحفظك». Уггар хьалха цо аьлларг хӀун ду? АллахӀ Дела виц ма велахь, АллахӀ Дала хьо вицвийр вац хьуна. Ай, бусалба вежарий, ма кӀезиг дагавогӀу вайна АллахӀ Дела. Дукхах йолуш йолу хан АллахӀ Дела вицвина хӀунда ю те вай? Делан Элчан весеташ хьаоьцуш хӀунда дац те вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? И АллахӀ Дела дагахь латтор хӀун ду те аьлча, цуьнан чулацам алсам бу. أن يكون بفعل ما أمر واجتناب ما نهى عنه وزجر. Эцу АллахӀ Дала хьайна тӀедехкина хила долуш долу белхаш ахь кхочуш дарий. Эцу АллахӀ Дала хьайна ца магийтина хила долуш долу белхаш хьо гена валарий, хьо цунах къахкарий. Эцу АллахӀ Дала хьайна тӀедехкина хила долуш долу хьакъаш, шен хьакъаш хуьлийла иза, хьан дегӀан хьакъаш хуьлийла уьш, хьан хӀусамненца долуш долу хьакъаш хуьлийла уьш, хьан лулахоца долу хьакъаш хуьлийла уьш. Бусалбачу нахаца долу хьакъаш хуьлийла уьш, АллахӀ Дала хьайна тӀедехкина хила долуш долу хьакъаш ахь кхочушдар. وإقامة شعائره, эцу АллахӀ Дала лерам бина хила долуш долу, эцу АллахӀ Далла гергахь деза хила долуш долу, сийлахь хила долуш долу белхаш, церан ахь лерам барий. И белхаш ахь дӀахӀиттарий. Бусалба вежарий, Делан Элчан весет ду-кх хӀара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, барам боцуш, чулацам болуш: «احفظ الله يحفظك». АллахӀ Дела виц ма велахь, АллахӀ Дала хьо вицвийр вац хьуна. تدعو المسلم أن يعظم ما حرم الله تعالى. Эцу хьадисангахь Делан Элчано вайга кхойкху, бусалба вежарий, АллахӀ Дала даздина хила долуш долу хӀума и даздар, АллахӀ Далла гергахь лераме хила долуш долу хӀума лерам бар, и сийлахь хетар. فهذه الوصية تحث المرء على أن يحفظ جوارحه. Иштта хӀо весетангахь, Делан Элчан хӀо весетангахь, иштта вай сутара доккху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай дегӀан меженаш АллахӀ Дела реза воцчух вай Ӏалашъяр. ويصون سمعه وبصره, шен хазар АллахӀ Дела реза воцчух Ӏалашдар. Иштта шен бӀаьрг, шега хьажа хьарам долчух шен бӀаьрг Ӏалашбар. فلا يستمع إلى ما يغضب الله تعالى. АллахӀ Дела юхазур волуш долчу цхьана хӀуманна ца дугӀу цо. ولا ينظر إلى ما لا يرضيه. АллахӀ Дела реза воцчу, Дела юхазур волчу, АллахӀ Дала ца магийтинчу шен бӀаьрг хьажош вац иза. Эцу кепара весет доккху хӀо хьадисангахь. ХӀунда вай бӀаьргаш Ӏалашдеш ма дац, бусалба вежарий. Вай бӀаьргаш Ӏалашдеш ма дац. АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀун боху хаьий шуна? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Хьан бӀаьрса, ахь шега хьажийна хила долуш долу хьан бӀаьрса, ахь шега хьажа хьарам дина хила долуш долчу хӀумане ахь ладегӀа хила долуш долу, эцу балха, хьан даго йина хила йолуш йолу гӀо ойланаш, ша дерриге АллахӀ Дала шаьш хьоьга жоп доьхур ду бохуш хилча, вай муха Ӏалашбийр бац вай бӀаьргаш? Вай муха Ӏалашдийр дац вай хазарш? Вай муха Ӏалашдийр дац вай гӀо даг чохь йолуш йолу ойланаш, бусалба вежарий? АллахӀ Дала хьесап дийр долуш ду-кх вайна. Ма чӀогӀа хир ду-кх и хьесап, я АллахӀ Дела, дай хьесап де ахь тхуна. Иштта Ӏалашдо-кх бусалба стага шен мотт а. فلا يقول إلا القول الحسن الجميل. Шен маттаца хазниг бен ца олу цо. Нийсаниг бен ца олу цо. АллахӀ Дела реза веш хила долуш долу хӀума бен ца олу цо. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьехнаг бен ца олу цо. Матта гӀийбатах, мотт эладитах, нахана тӀехь хастаг дийцарх, эрна долуш долу къамел шен дуьнен чохь, эхартахь шега пайда боцуш хила долуш долу эрна къамел дарх шен мотт Ӏалаш бо-кх цо, бусалба вежарий. Эцу матто, эцу цхьана матто жоьжахатен чу кхуьйсуш лаьтта-кх вай. Само ян еза вай, вай меттанаш дола дан деза вай. Нисдала хьовса деза вай. ХӀуъа дина а и меттанаш нисбан беза вай, хӀунда аьлча ма дукха нах хир бу-кх эцу жоьжахатен чохь. Ма дукха нах хир бу-кх эцу жоьжахатен чохь шайн меттанаш бахьана долуш. Сийлахьчу АллахӀ Дала жоьжахатина Ӏалаш дойла вай, бусалба вежарий. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة». Шен мотт а, шен бехке меттиг а АллахӀ Дела реза воцчух, хьарам долчух Ӏалашйинарг мила валахь а, АллахӀ Делан пурбанна ша цунна тӀелоцу-кх ялсамани, бохуш вайн Элча ву-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела и метте дола дан деза вай, вай бехке меттигаш дола дан деза вай. Оцуьнца цхьаьна вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Деле вайн ялсамани йохур ю шуна, бусалба вежарий. Иштта АллахӀ Дела виц ца вар хӀун ду те аьлча, сийлахь волчу АллахӀ Делах кхера веза иза, ша доккхуш хила долуш долу даьхненгахь. Хьаналчу агӀо даккха гӀерташ, فلا يأكل إلا من حلال, хьанал дерг бен ца дуу цо, ولا ينفق إلا في الحلال, чу бен я напхина а ца ло цо. Ай, бусалба вежарий, хьанал дерг даа дезий вайн массарна а хаьаш ду. Амма цхьаболчарна хӀун моьтту? И даьхни хьарам долчу агӀо ша дӀахьовзийначу хенахь ша цунна жоьпе вац моьтту-кх. Масал, къаьсттина, вай зуда ялийначу хенахь, кертахь волуш волчу воккхачу стага мардас, дукха санна хаа, 50 тысяч, 70 тысяч, вовшех дозалла деш цхьана шимма къамел до бахара, ша зуда ялийначу хенахь 50 тысяч дайира къаркъана. Вукхо шена 70 делира хьуна бохуш, цунна тӀедуьллуш ву иза. Цунна дозалла деш ву иза. Валлахи, биллахи, таллахи, ца ло шуна аша шайн гӀуллакхана механа вахана хила волуш волу стаганна а, шайн велла хила волуш волчу стага дакъа лийчинчунна а, цуьнан каш даьккхинчунна а ца ло шуна аша шик-бехк. АллахӀ Делах кхера деза вай. АллахӀ Дела реза воцчо хьагӀе хьажийна хила долуш долу сом, цо латийна хила долуш долу къа, ша латийна хила долуш долу къа, и хьарам долчу агӀор дӀахьовзар ша дерриге хьан беллаш тӀехь хир долуш ду хьуна, ахь жоп лур долуш ду хьуна цунах. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ша реза волчу хьолехь нисдойла вай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. Ай шен лайш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шаьш дууш дерг, молуш дерг, хьанал долуш, хьанал дерг, цӀена дерг даалашний, шаьш хьарам динарг диталашний, молуш ерг хуьлийла иза, юуш ерг хуьлийла иза, шена Ӏесаллех а ша реза волчух Ӏалашлолашний, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта аса балха юкъадогӀуш ду шуна: احفظ الله يحفظك. АллахӀ Дела вицбан лаахь, АллахӀ Дала хьо вицвийр вац хьуна аьлчи, бусалбачу нехан хьакъаш ахь лардар, хьайга белла хила болуш болу тешам ахь ларбар, хьайга дийцина хила долуш долу хӀума, хьоьх теша а тешна дийцина хила долуш долу хӀума букъ ма-тоьххинехь, хьайга белла хила болуш болу тешам ахь боха ца бар. Ахь ечу хенахь нийсо ахь яр, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайга хьагайтина хила долуш долу, хаза хила долуш долу гӀиллакхаш, царах хьо тасавалар, цуьнан царна хьо хила а хилла, дог цӀена а волуш, нахана дукха везаш а волуш, АллахӀ Далла дукха везаш а волуш, дуьнен чохь АллахӀ Дала хьайна елла хила йолчу хенехь диканехь сов волуш хьо хила а хилла, оцу АллахӀ Дала ца магийтина хила долуш долу хӀуманах хьо гена а хилла, сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ша везар лойла вайна, шена муьтӀахь хилар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен сужуде эхийтойла вай, бусалба вежарий. Вай хьалха хьаха а динера и хьадис. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен цхьана асхьабе, цхьана сахьабичуьнга хаьттира, и шен ламаз оьцу хи охьа а диллина, шен гӀуллакх деш воллуш волу. Вайн Элчано элира цуьнга цӀеххьана: «Ай, хьанех, хьайн дезарг дехахь шега, ша элчанега», Элчано боху, Ӏалайхиссалату, хьайн дезарг шега деха, ша АллахӀ Делега хьуна деха а дехна. Иштта хилийта хьожа ву ша аьлла, хӀун лаьа хьуна аьлла, и хаьттинчу хенахь, ай, бусалба вежарий, оцу асхьабо дехнарг хӀун ду те аьлчи, ай, Делан Элча, хьоьца ялсаманин чохь хила ма лаьа шена, элира. Делан Элчанца ялсаманин чохь хилар чӀогӀа, чӀогӀа лакхара даржа ду, ай, бусалба вежарий. Вайн Элчано элира: «أو غير ذلك», хьанех, Кхиниг дехахь шега аьлча, ва зака, хӀай Делан элча, и бен кхин цхьа а хӀума дезаш вац-кх ша, хьоьца ялсаманин чохь хила лаьаш ву ша. Дуьнен чохь цуьнца хила лаьаш, цуьнан улле дӀа ца волуш делла иза, эхартахь цуьнца хила лаьаш ву иза. Ай бусалба вежарий, иштта Делан элча веззалц вай ийман дузур дац шуна. Иштта Делан элча веззалц вай ийманаш дузур дац шуна, бусалба вежарий. ТӀаккха вайн элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, дика ду, АллахӀ Деле и дарж доьхур ду ша. АллахӀ Деле шена уллехь хилийта аьлла хьуна доьхур ду ша, ахь шена гӀо делахьний, сужудаш дукха делахьний, и бохург хӀун ду, ламазаш дукха делахьний, АллахӀ Далла сужуде эхлахьний, АллахӀ Далла хьесталолахьний бохург ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шена хьестаделлачарах дойла вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала ша реза волчу новкъа нисдойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.